Khulumkha joto ani YouTube o nugwi tongnai ani joto khajani takhuk tei bukhuk tong. Jotono Osa mwtaini belai belai khe kha kaham yapharo. O Osa mwtai saltham ba Durga Puja saltham romwi norok jotono tongthok di, tongthok khlai nailai di, jotono kaham khe kwthalaiwi tongthok lai di, naithok khlaiwi taklaini Osa mwtaini pandal Aguli hindi, Khumulwng hindi, Mandai hindi, Tiprasa amchai hindi, joto jagao no nailai di, berai lai di, tong kwchang khe chalai di, naithok khlai dol rok bai malai di, tamoni hinkhe abo bisio waisa no phaio. Bisi bromo waisa no phaio, o waisa jorao no chwng belai kheno tongthok laio. O bisi jorani tinini salo no ba o saltham jora twi romwi chwng o Osa mwtai jotono pal khe celebration khlai laio. Dol bai malaio, school friends, college friends, eba khe ba old friends, jara no chwng malaiya, borok no haino hai o Osa mwtai o chwng malaio, belai no kha tongthok laio. Hai kheno norok bo kha tongthok lai di jotono, wish you happy Durga Puja and wish you happy Osa mwtai, jotono belai belai khe hambai.